Iqoqo eliphezulu le-ANC lidibanisa inhloko ngobuxhakaxhaka bale mihla hayi ubuso ngobuso njengoko bekulindelekile. Kanti ke lo mbutho umile kwisigqibo sawo sokokuba make kuthiwe kuba ucala kwayilindeleyo okokuba uMagashule athi uxolo esidlangalaleni ngokunika umsila wengwe umongameli wombutho emnqumamisa. Lo kaMagashule nelungu le-NEC uBongani Bhongo bakhutshelwe ngaphandle kule ntlanganiso ibibanjwe ngobuxhakaxhaka. So there is a need for a retraction of that statement made by the SG. Nevertheless, the NEC is very clear that there is no legal basis in our constitution for that to have been done, in the ANC constitution even. And therefore the suggestion was to request the SG to do so within 48 hours, and the President made that at the end of his statement. Kusenjalo ke i-ANC ikhulule amalungu amathandathu e-NYTT emveni koba kuvakelwe okokuba bangapha kweminyaka engamashumi-35 abakulungelanga bakulutsha lombutho. Why we took it back to the NEC, and that's where decisions are made and corrected if they are wrong, to review that and to ensure that we're very clear that on the day that you turn 35, you have to depart from the ANC Youth League. And I hope that's very clear, and it is in the constitution of the ANC Youth League, which must apply. Loka Duarte uvumile okokuba i-ANC yaqhwalela noko ngokwasezimalini ngalomzuzu kodwa wakhabela kuthi amarhe okokuba bajolise ukudenda abasebenzi abakumyinge we-50% kulo mbutho. NdinguAbongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.